Aya, atan la yettṣuni tilifun. Yak teẓriḍ nekk ur sɛiɣ ara deg tilifun, nekk n baba. Amek akka tamɣart ur tsellem ara i tilifun? Tuɣal d iɛeẓẓugen. Allô? Allô? Dagi nekkini. Amek tettiliḍ? Labas? Ah, dagi akk, aql-aneɣ akk labas. Labas, ur ttxemmim ara. Mala aql-iyi azekka ma yumer Rebbi ad d-kecmeɣ ar Lezzayer, ah. Ad truḥeḍ azekka? Lbabur? Ad d-aseɣ i lbabur, ih. Ihi ad d-tas ad k-id-nmager. Mi d-leḥqeɣ ar lpur, ncallah, ad d-aseɣ ɣef ufurgu. Furgu? Tuɣiḍ afurgu? Ah, sɛin tura la batterie n ufurgu. Allô? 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 Atan la batterie-nni yak décharge. Charge-it, la batterie. Ar tilifun-ik ad ichargi. Ih, awi. Ya, a mmi tura i d-yekk tilifun a gma, teɣli la batterie-ayi. D tidet dɣa ad d-yas? Ih, ad d-yas. Ur tecfiḍ ara? Ur ɣ-d-icawer ara. Oh, asmi i d-yaru tabrat i ccher-aya, teɣra-yaneɣ-tt-id yelli-s n Ḥmed Umadaɣ, ma tecfiḍ. Ah, ih, yenna-d ad d-as. Aha, tura d lferḥ, iruḥ sewwi-yaneɣ-d lemsel. Yemma, yemma, tin yumnen argaz texla. Tin yumnen argaz texla. Yettakin s ufus ixeddem lfeɛlat. S ufus ixeddem lfeɛlat. Ama sseɛd-is, ama sseɛd-is, tin ara afen d nniya. Yezha wul-im a weltma. Ah, d acu akka? Ayen ad tumert a weltma. Wa tirqamin amek i s-xedmen ixerfiyen-im a weltma. Ah? Ixerfiyen-iw? Nekk ma k-qqimeɣ dagi ɛessaɣ-ten ur ḥerken ara yakk lli. Acu kan ma k-lluẓeɣ ruḥeɣ ččiɣ ciṭ n lqewt am nekk am yiɣaci nniḍen. Ur ẓriɣ ara dinna. Ɣef akka nehna kem ttɛassan, mačči kem ttɛassan a tumert. Tesseɣḍiḍ igenni fell-i ihi. Wa d argaz uma cetkiɣ ulac. Iruḥ yeǧǧa-kem-id ay udem uxeṣṣar. Ya, iǧǧa-yi-d, ṣaḥit ay udem n lxir. Iǧǧa-yi-d axaṭer ijaḥ fell-i, menǧad iyi-ḥqer. Ǧǧiɣ-am Ṛebbi sebḥanu, d ayagi. Neɣ Sidi Ṛebbi, menǧad iyi-ḥqer. Nniɣ-am awal han tesliḍ-asen. Oh, d aɣerpu, oh, d aɣerpu, asma ẓḍan ṭṭfeɣ lmal-im. Di lexla-inu, ad asen-ɛawdeɣ ttelqim ad mmuɣalen d uccanen. Ǧǧiɣ-am Ṛebbi, d ayagi kan. Nna Tumert, Nna Tumert. Ass-agi ad kem-id-sferḥeɣ. Acu ula d kemmini, d lxir kan? D lxir, d lxir, Nna Tumert. Ufiɣ-am-d yiwen n lxir. Agad Ṛebbi, d acu? Xerṣum kemm sferḥ-iyi. Qqareɣ ara. Ṛuǧa, ttxil-m. Argaz-im. Argaz-iw, d acu t-yuɣen? Azekka ad d-yas si Fransa. Tura kan s-d-isiwel i baba. Ya lxir-iw, azekka nekk argaz-iw ad d-yas si Fransa. Ih. Ṣaḥḥit a sidi Ṛebbi. Ameɛna, ur ttɣimi ara s iǧerbuben-agi. Acebbub-im beddel-it, ṣeggem-it ad tifeḍ akka ciṭuḥ tiṛumyin. Tesɛiḍ lḥeqq. Ilaq ad beddleɣ taqendurt, ad lseɣ taceṭṭiḍt icebḥen, u ad cucfeɣ, ad rreɣ ciṭ n leɛṭer. Twalaḍ amek tfehmeḍ? Imeɛna, acebbub-iw, ini-as n Ḥmed-nni, ticebḥat-nni. Ini-as ad d-as-iyi-texdem, yernu tettu acucwar. Yerbeḥ, yerbeḥ, mačči d aɣbel. Yerna, ma tebɣiḍ ad kem-id-sferḥeɣ mliḥ. Waqila atan ad d-yawi afurgu. Afurgu? Ih. Ad kem-id-yessefreḥ Ṛebbi, ad kem-id-tessefreḥeḍ a Ferruǧa. Ṣaḥḥit. Ya Sidi Ṛebbi. Aseggas-agi d aseggas amerbuḥ. Ad ikfu iḥif Ṛebbi fell-aneɣ. Ad d-yawi afurgu, yerna ad d-yas si Fransa. Ih. Tekfu teksawt fell-i. Ɛeslama Rania. Ça va? Lḥemdullah, ça va. Lḥemdullah. Iwfan, anda-tt? Truḥ ad terr lmal lkuri, tura ad d-nejmeɛ. Ad tesweḍ lqahwa? Ṣaḥḥit, mi d-teswiḍ tusiɣ. Ṣaḥḥa ma teswiḍ. Rania, bɣiɣ ad kem-id-steqsiɣ ma ulac aɣbel. Mi tettɣamaḍ deg uxxam akkagi, ur tettqaqiḍ ara? Ayɣer ur teffɣeḍ ara ciṭ? Ad tekkseḍ ɣef wul-im, ad txedmeḍ stage? Ah buh! Acu-t wawal-agi i d-tenniḍ? D stage i yi-ixuṣṣen. Ciṭṭaḥ akka uzemmur i nelqeḍ aseggas-agi, ass kamel ay yettasan si tqernit ar tqernit. Ladɣa amcum-agi n Ɛlilu, netta yakk i d ssebba mi tteffɣeɣ ara seg uxxam. Daɣen a weltma, aseggas-agi tɛeṭṭlem deg-s. Azemmur, d ṣṣeḥ nɛeṭṭel. Nelqeḍ waki, ibextiyen-nneɣ, nelqeḍ At Ɛica ar xwali, nelqeḍ tuzalin akked tizza. Allah ibarek. Ibarek i leɛmer-im. Attan tusa-d tumert. Attan tusa-d nna Tumert. Teẓriḍ, aql-iyi cucfeɣ-d acebbub-iw. Yerna wwiɣ taqendurt d tajdiṭ ad tt-lseɣ. Wali. A Tumert, ma tferḥeḍ akk akkagi? Tesɛiḍ tameɣra-nni? Ur kem-sɛiɣ tameɣra. Mbeɛd ad nehḍer. Yella wacu ara neḥku. Ax kemmi. Ad ddmeɣ akersi-yak. Umeɛna, ilaq ad ffɣeɣ d tapupit-a. Ilaq. Ɣiwel, ɣiwel, ɣiwel. Ddem-d acucwar-nni. A Tumert! A Ferruǧ! A Ferruǧ! Ferruǧa! A Tumert! Tumert! Awah, yewwi tiwizi yefra yaẓi. Nečč imensi neɣ weḥd-neɣ. Nettwarḍ-d imi ffɣent akk. Ay s leɛqel kan, agad Rebbi. Tcebḥeḍ a Nna Tumert. D ṣṣeḥ dɣa akkagi cebḥeɣ? Seg wul-im i teqqareḍ akkagi? Tcebḥeḍ. Tura ttwaliḍ ma tkeffu. Tt-id-am tjeǧǧigt, ur tt-id-ttaqareḍ ara. Ha tajeǧǧigt? Err-iyi-d kan am tpupit, acu-tt tjeǧǧigt-agi? Ay. S leɛqel kan umeɛna. Teẓriḍ dɣa, ma tessufɣeḍ-iyi-d d tapupit, teẓriḍ d acu am fkeɣ? Am fkeɣ taqerɛet n leɛṭer. Ma kemmini taḥjurt n ṣṣabun baraket. Anda i tettuḍ a Tumert? Ur kem-tettuɣ ara. A Tumert! A Ferruǧ! Acu tagi? Ad sent-ssiwleɣ ad d-ruḥent ar imensi. Seqqi-d ad ččeɣ, seqqi-d. Lluẓeḍ a mmi? Ah, lluẓeɣ a yemma. Kečč ad k-id-seqqiɣ. A Ferruǧ! Tumert! Ayi, ɛni teḥsiḍ ara? Acu yellan? Attan dagi yelli-s n Ḥmed Umadaɣ i texxamt. Acu xeddment? Ur ḥṣiɣ ara, sliɣ-asent-id ad taḍsat. Ẓriɣ ara. I baba-k? Baba atan yettẓalla, lameɛna tura ad d-yas. Ah, ad k-id-seqqiɣ. Ay seqqi-d a yemma, seqqi-d, wellah lluẓeɣ. Lluẓeɣ. Ncallah. Anda tella tmurt? Ah, tusmin-id kan nekkini, acu ad tt-id-tbaneḍ nettat, nekk ay icbiḥen, ur kemmini, nettat s yaqi. D nekk, d nekk. Nekk am nekk meɛna, ad tt-id-tecṭeḥ. Nekkini ay icebḥen tura. Mazal nettat. Bismillah. Ha-t-an yusa-d ihi, ya. Bismillah. Ad ken-iɛin Rebbi. Ad k-iḥder Rebbi. Anda i llan wiyaḍ? Tura ad d-ruḥent. Ad nečč imensi-nneɣ weḥd-nneɣ. Akken ak tura ad d-ruḥen. Ɛeslama-nwen, semḥet-iyi kan. Ncallah. Ɛeslama-nwen, semḥet-iyi. Nna Tumert tecbeḥ. Ṣaḥḥit. Ayi. Ɛni nesɛa tameɣra ur ẓriɣ ara? Neɣ kečč imensi tessusmeḍ? Acu Werǧin sliɣ seg wasmi i iruḥ. Amer ihi kemmini. Mačči akka i tella. Akken arma ad teṭṭseḍ, ur hedder ara. Ečč imensi. Dayen a baba, dayen. Dda Saɛid, ad k-d-rnuɣ ad teččeḍ? Ala, ṣaḥa, mi ibarek Rebbi. Ata yella lxir. Ṣaḥa. Tɛeṭṭel acimi ur d-usin ara? Ḥaḍer ur ten-id ad d-awḍen. Abrid kan i ɣezzifen. Ay, ma ugadeɣ ma yella wacu yeḍran. Ah, ḥaca lxir ay yeḍran, ncallah. Ḥaḍer ur ten-id. Abrid kan i ɣezzifen. Ad awḍen bxir wa ɛla xir deg-i. Waqila ur tettḥessiseḍ ara. Ad ruḥeɣ ɣer Fransa. Ad truḥeḍ ɣer Fransa, eǧǧ dagi weḥd-i deg dagi. Qqim dagi, acu ad txedmeḍ dinna? Ad ruḥeɣ ad xedmeɣ fell-am. Acu ad txedmeḍ fell-i? Acu ad txedmeḍ dinna? Qqim ad txedmeḍ dagi. Dagi ulac lxedma. Neɣ tebɣiḍ ad kseɣ ixerfiyen dagi? Wissen ma ibeddel, neɣ ahat mazal-it am zik-nni. Ay, acḥal i ur t-ẓriɣ ara. A Tumert, waqila usan. Ur d-qqar ara. Yak ad twaliḍ icba Rebbi d afurgu i walaɣ. Ciṭuḥ. Ay, waqila d ṣṣeḥ. D nitni. D afurgu ihi. Lḥaǧ icebḥen d nitni. عليكم. Ṣaḥit a Remḍan. Labas? Labas. Tjehdem? Labas, ṣaḥit. Gma d yiwen ufurgu seg Fransa. Merḥba yis. Atan gma deg dagi. Ṣaḥit. Ça va? Ça va? Labas. Ma taɛṭiḍ ad txelṣeḍ lqahwa. Ncallah. Aha. Sliɣ-awen. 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 Yusa-d deg dagi, yewwi-d afurgu. Yewwi-aɣ-d afurgu. Allah ibarek. Lḥemdullah. Lḥemdullah. Ma yella ruḥ ɣur lbusṭa, ad iyi-tawim ad d-ddmeɣ idrimen-iw. Ncallah, ad kem-yettawi dayem, melmi kem-yeɛǧeb. Ncallah. Atan tewwim-d ḥetta la moto. D la moto, ih. Allah ibarek. Allah ibarek fik. Lxir a jedda. Lxir. Lxir a ɛemmi Saɛid. A wagi d gma yuɣal seg Fransa. Ur ssneɣ ara. La ṭuṭaḥ nekkini, ur ssneɣ ara. Isin acu la moto? Fين الساك؟ La moto n deg dagi, yusa seg Fransa. A jedda, ad taɣeḍ yiwet am wagi, la moto. Ay, d la moto. Alḥu, alḥu. Ad taɣeḍ yiwet am wagi. Hakda, hakda, hakda. Ay, neḥlu ma kida d lḥaṣul. Beṣṣeḥ, d afurgu d acebḥan, acḥal icbeḥ. Ya lxir-iw, ya lxir-iw, neḥlu. Ur tmesxir ara. I la moto ad tt-id-taɣeḍ a jeddi? Ad k-tt-id-aɣeɣ. Ruḥ, ma ini-as i deg dagi ad k-tt-id-zzenz. Ruḥ, awi-s ad ẓreɣ acḥal tt-id. S leɛqel-ik. Ass-agi d-yusa, ar azekka truḥeḍ. Ɛeslama a Dda Sɛid. Slem. Hadi kabaya-k. Atan yusa-d deg dagi. Ruḥ, ruḥ. Maɛlic. Slama. Ṣaḥit. Labas? Labas. Ad tecbeḥ a wlidi. Icek-ik, Allah ibarek. Awa, icek-itt. Ruḥ, ruḥ, ruḥ. Ɛeslama-nwen. Ɛeslama-nwen. Ɛeslama-k a deg dagi, ɛeslama. Ṣaḥit, Allah yesselmek a Nna Ḥluma. Mazal lbaraka a Nna Ḥluma. Ṣabaḥ. Ɛeslama-k. Ḥeqq, tɣiḍ ad tnehreḍ? Aɣyul-inu tessineḍ ad tnehreḍ, ad tessarameḍ taki. Nekk ad teqqareḍ, tgezmeḍ acebbub-im. Teɛni ad teddiḍ ɣer Lezzayer? Ayen mazal-kem ad heddreḍ. Dagi ad temmteḍ. Dagi ad teqqimeḍ. Imci, imci, imci. Ad imawlan. Txemceḍ, ha? Ad naweḍ s axxam amesfar. Imci. Ɛeddi a Rania. Ṣaḥit a Ɣaniya mi d-tusiḍ, ah? Ṣaḥit a tumert, d kemmini. Atan, lḥemdullah, yusa-d yerra-yam ula d la moto. Lḥemdullah a Ṛebbi, ṣaḥit ula d kemmini. Yesselmek, bqa ɛla xir. Ɛawneɣ ɣer lxir, ncallah. Ncallah, ṣaḥit. Weḥd-i yid-neɣ. Baba, leɛbet kan dagi, yak? Azul a Ɣaniya. Azul a Lidya. Azul fell-am. Labas? Labas. Ça va, Lidya. Seg d-tekkiḍ akka s ucekkar-agi? Wellah, lliɣ ɣef tumert. Nnan-d deg i d-yuɣalen si Fransa, s tidet? D ṣṣeḥ, yuɣal si Fransa. Yewwi-d afurgu, yerna ula d la moto. Tura afurgu ilha. I la moto, iwumi? Nnan-as acu i k-ixuṣṣen a Buɛeryan? Ma d tixutam i d ak-d-ihwan. Ini-d i weltma, acu kem-iceɣben, imi tettɛassaḍ lɣaci. Yerna nekk lliɣ ɣer ɣur-s, tefka-yi ciṭ n lehna, ccikula, lbanan. Ur d-qqar ara, tteffaḥ, lbanan. Tumert. A Tumert. Aql-iyi. Mselxir. Ah, ɛeslama Nadia. Labas? Amek? Ya slama ɣef urgaz-im. Ṣaḥḥa. Kulci mebruk la moto. Ay Ṛebbi thenniḍ, leɛquba ɣur-wen. Yesselmek. Ɛeddaɣ-d kan nniɣ-as yella wacu i d-yewwi si Fransa i d-tefkiḍ. Eh, ẓriɣ, tenwiḍ ttuɣ kan. Ttuɣ ara, ẓriɣ, ẓriɣ. Qqim dagi tura ad d-uɣaleɣ, ha? Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Fehmet-id awa. Ṣaḥḥit. Prise de la moto. La moto s wacciwen, ya. Ya. Tennam-as la couleur tazeggaɣt ɣef tiṭ. Hada Nadia. Kter xir-ik. D ayagi kan. Aya. Anda rnuɣ tikkelt nniḍen am jemɛeɣ amur-im, ma yeqqim-d. Ɣas ad iyi-d-ternuḍ snat. Aya ad fkeɣ akk lǧiran. Ɣas ad tezgeḍ akka ciṭṭaḥ. Aha, tikkelt nniḍen ad am-rnuɣ. Nehar n Fransa. Ah, tenwiḍ dagi, ihi. Muqel, muqel, muqel tufa daxel. Ruḥ, teččiḍ tura. Ǧǧa-yawen lehna. 20 sna, tazeqqa-agi. Akken i ruḥeɣ, akken i tt-id-ufiɣ. Ḥesben ugar-d afurku. Amek ad s-iniɣ tagasma? Yak nekk afurku wwiɣ-t-id i yiwen. Ad d-iniɣ ay argaz, yesɛa-yak-id lbabur, a? Mačči d lbabur i d-yesɛa. D acu-t? Lhedra-yak i la heddren akka i taddart. Acu akka ara heddren? Qqaren yewwi-d afurgu, yewwi-d afurgu. Ih, tewwiḍ-d afurgu. Dɣa ay xir-nneɣ, mebruk fell-aneɣ. Bṣeḥ afurgu mačči nneɣ. Ɣas-t-id yiwen déménagement. Ḥaca la moto-nni i d-wwiɣ yid-s. Acu? Afurgu-agi i d-tewwiḍ mačči nneɣ? Mačči nneɣ. yemma ɛzizen? Acu ara s-iniɣ i gma-k? Acu ara iniɣ i medden? Acu ara iniɣ i tmeṭṭut n gma-k? Ay d-qqaren akk mebruk, argaz-im yewwi-d afurgu. Ziɣ mazal-iyi di lḥif, neɣ? Amek ara xedmeɣ tura? Lukan ur tusimt ara, tili asmu-d afurgu din, ur teẓriḍ, ur ẓrin lǧiran, kkan-as ɣef lamuṭu-inu. Ɛni d keččini? Truḥeḍ ɣer Fransa ur d-tewwiḍ ara afurgu, ur d-tewwiḍ acemma, truḥeḍ kan akkagi. Nnaɣ a Sidi Ṛebbi, yugad deg ufurgu iḥif fell-i, akkagi kan ad qqimeɣ di teksit. Afurgu, tewwiḍ-t. Wwiɣ-as-id yiwen déménagement. Lamuṭu-nni kan i d-wwiɣ nekkini zdaxel. Ad ṛwun medden deg-i taḍsa d ayagi, lḥif-agi yugi ad yeffeɣ. Tura ad kmusiɣ ad xedmeɣ i tmurt-nni. Ad txedmeḍ. Dagi, ur texdimeḍ ara, mi meẓẓiyeḍ, tǧehdeḍ. Dagi, mi k-id-usiɣ, yerna tuɣal d amɣar, truḥeḍ-iyi-d s yiwet n tuɣmest, ad txedmeḍ fell-i. Nniɣ-am ur ttagad. S yiwet n tuɣmest akka i d-yeqqimen akka. Mazal ad ččeɣ. Mazal ad xedmeɣ. U mazal ma yezɛef-iyi yiwen ad t-kerrceɣ. Ad tṣebbreḍ iman-ik, tebɣiḍ ad tṣebbreḍ yid-k. Neɣ a Sidi Ṛebbi, kan ad mmteɣ di lḥif d ayagi. Ur sɛiɣ ara zzheṛ. Di leɛnaya-k susem, ur yi-d-rennu ara lehdur. Yusa-d umigar-im ad iyi-yessefreḥ. Azul a Degdagi. Azul. Isebbaḍen tselkeḍ? Wejden. Ɛawed kan ad nwali. Ah, bṣeḥ tselkeḍ biha. Ah, lɛerḍ lɛali, tamam. Mačči d kan. Wah, la droite, yak. Xedma lɛali. Aha. A Degdagi. Wagi mačči d ṣṣebbaḍ-iw. Awa, acu fih? Iwḍeḍ, imuq. Wagi 38. Aw, teɛreq-ak la couleur isebbaḍen. Sɛid meẓẓi. Nekkini tewwiḍ-ten, tenniḍ-iyi xdem-ihen, xedmeɣ-ten, uqmeɣ-asen la semelle, tura d uɣalen 38 neɣ d 42 neɣ 46, Allah ɣaleb. Aṣebbaḍ 700000. Nekkini ɛusseɣ isebbaḍen, cḥal swan? 700, 300, acu i d-xdem nekkini yessum? Ṣafi sma akka, tawi telsa. Ur nettawiḍ ara lǧihen. Ah, ṣafi sma dayen. Isma ṣebbaḍ tɛedmeḍ di ṣebbaḍ, tɛedmeḍ kan acu ad telsa. Awihan neɣ lǧihen. Ur tḥerra ara deg-k nekkini. Lxedma-nnek atan nnihem ala. Muqel, muqel, ameddakel-ik syin. Xẓer ɣer lɣaci din, xẓer. Ruḥ a winna, winna ad k-ten-yexdem. Nekkini Allah ɣaleb. D aya kan i ssneɣ. Kan ssneɣ ad xedmeɣ mliḥ, tella ansi tafeḍ xedmeɣ-ten mliḥ. Nella d lǧiran, nettjemmiɛ, tesrewleḍ-aneɣ, ad nruḥ ad nɛiwen. Ula, ula, ṣṣber. Txedmeḍ ya, yeɛǧeb-ik lḥal. Nniɣ-ak beɛd-iyi a lhem. Ur znuzuɣ ara la moto. Ah, mačči d la moto, Nadia-nneɣ. Acu i d-idexlen nekki, Nadia-yagi? Isebbaḍen i txedmeḍ akken, yefra-yas irkul aqejjir-nnes. Tewwi-tt ar sbiṭar, sachet n ddwa i s-imudd. 150000 n ddwa. Tewwi-d isebbaḍen, xedmeɣ-as-ten. Allah yeshel fell-as. Ad k-d-awiɣ yuga iǧadarmiyen ar uxxam, ɛla balic. Awi-d rebɛa. Rebɛa. Nniɣ-ak beɛd-iyi a lhem. Mselxir a Nadir. Ad terniḍ leḥdaqa. Ad tɛeggdem-iyi, ah. Yeɛǧeb-iyi deg dagi. Yeɛǧeb-iyi udem ucaqur. Muqel, muqel. Ula d abrid ulac. Sek, ẓek. Terniḍ anwa? Arwaḥ, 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 a Meḥqur, arwaḥ. Arwaḥ a Meḥqur, arwaḥ. Aql-iyi. Aql-iyi. Acu i k-yeḍran akkagi? Acu yeḍran? Yya ad am-ḥkuɣ, yya. Qqim, qqim. Kkes afus-im fell-i. Acu kem-yuɣen? Kkes afus-im fell-i. Tura anda yexdem urgaz-im? Ih. D argaz-im umi xedmen akkagi? D argaz-im i d-ixedmen akka. Amek, sefhem-iyi-d. Ay axti, fkiɣ-as isebbaḍen i ten-id-isemmaṛ. Isuffeɣ-iyi-d tamesmart zdaxel usebbaḍ, rsiɣ-ten, muqel i yeḍran yid-i. Ih, d ṣṣeḥ. Am d-ifk Rebbi ccfa. Lameɛna a weltma, xzu cciṭan. D tamesmart i m-ixedmen akkagi, mačči d argaz-iw. D argaz-im i d iyi-ixedmen akka. D tamesmart i kem-ijerḥen. D netta, d argaz-im i d iyi-ixedmen akka. Asaci n ddwa, asaci n ddwa i d-wwiɣ. Yerna-yi-d ula d tisegnatin acu ad iyi-t-iwten. Muqel, ruḥ ad truḥeḍ tura. Uɣal-d umbeɛd ad temsefhameḍ kemm akk yid-s. Ur ttruḥuɣ, ur ttuɣaleɣ, ur tteffɣeɣ ara syagi arama wwiɣ 150 000. Neɣ ma ulac? Neɣ ma ulac, d tayuga iǧadarmiyen ad d-ilɛeben axxam-a. A yemma, tayuga iǧadarmiyen! Iwumi leɛyaḍ-agi? Iwumi tayuga iǧadarmiyen? D aqjir-im. Tura ma nxelleṣ ddwa-ya, ma ssiwleɣ i umɣar, amek ixelleṣ? Ay amɣar! Ay amɣar! Ya tura twaliḍ acu akka yeḍran? S ccfa fell-am a yelli, s ccfa fell-am. Yelha wakka. A mmi d idrimen imɣawen ḥemden. Ad d-imudd Rebbi ccfa. Tixer akka, tixer, tixer akken ad ɛeddiɣ. Ɛeddi, ɛeddi. Ay, yernu ma ur ḥliɣ ara, ad d-uɣaleɣ arma d dagi. Ad d-ifk Rebbi ccfa. A Dda Saɛid, Dda Saɛid. Wallah, ma ẓriɣ acu awen-iniɣ. Semḥet-iyi kan d ayagi. Kul tikkelt acu ay yexdem. Ulac uɣilif a weltma. D-nawi tseǧǧ tameṭṭut ad d-tawi iǧadarmiyen ihi. Semḥ-iyi a Dda Saɛid. Ad trewleḍ daɣen-nni. Ḥess-iyi-d. Neɣ terriḍ iman-ik ur tesliḍ ara? I lḥiḍ i ma heddreɣ, ah? Teẓriḍ belli acu yeḍran ur teẓriḍ ara? Truḥ-d Nadiya ṣṣbeḥ-agi. Tectka-d fell-ak, ijreḥ uḍar-ik. Eǧǧ-iyi akkin seg lhemm n Nadiya-agi. Lhemm-inu barakat. Ya, lhemm-inek barakat. A tewwi-d apuciḍ n ddwawi. Terna tenna-k ad yi-d-tefk 150 000. Yerna tenna tettgalla. Ad k-teqqar ad ak-d-awiɣ tayuga iǧadarmiyen. Aya ma tebɣa ad tawi-d rebɛa. Tura mi teɛfes amesmar d ddegdagi. Mi tehlek aqerru-ines d ddegdagi. Gma-s Nureddin yusa-d ɣur-i ar ssuq. La yi-d-yeqqar weltma tɛeybeḍ-tt. Ad tessaɣeḍ-d ddwa. Ya, tuggadeḍ ara? Ma tebɣa ad tawi-d rebɛa iǧadarmiyen. Ɣef lǧalt-nnes. Ɣef lǧalt-nnes ay wteɣ yemma-t n tsenduqt-nni s rrkel, beṭleɣ lxedma-yagi. Teẓriḍ wi t-ixellṣen? D gma-k ameɛzuz. Meɛna kečč ur d-tecliɛeḍ ara. Ddwa-yagi i ixelleṣ gma. Ad yernu ad ixelleṣ. Aɛṭik ṣṣeḥḥa. Allah iselmek. Tagi d tirukza ad ixelleṣ gma-k. Illa gma-k ad yettxelliṣ. Ḥazi-yi-d tura, ḥazi-yi-d. Neɣ Rebbi. ɣer lexxer n zzman, tewweḍ ɣer lexxer n zzman. Lqum ibeddel ṣṣifa, yekfer di lḥerfa. Wehmen yak widak yeɣran, wehmen yak widak yeɣran. Yexleḍ lḥebb d ukerfa, lḥeqq yenna. Azul a Dda Ɛmer. Azul a Degdagi. A d taluft ay aḥbib, d taluft. A d taluft, a d taluft a Dda Ɛmer. Acu akka, yeɛni iselman i d-tusiḍ? Akk-in ad neqben ass-agi, ur ẓriɣ ara waqila xedmen la grève. Aya usiɣ-d ad sɛeddiɣ lweqt a Dda Ɛmer. Ah, tura ma d lweqt ad tesɛeddiḍ, rwaḥ ad sɛeddi lweqt. Ass-agi, yiwen yewwi-yi-d isebbaḍen, 42. Mi sen-xedmeɣ, yusa-d ad ten-yawi, yenna-yi-d terriḍ-ten 38. Izelli-hen-id ɣef ṭṭabla, yeṭṭef abrid-is iruḥ. Ma d Nadia, yusa-d ɣur-i gma-s, yenna-yi-d, ad tɛeybeḍ weltma. Ad truḥ tuɣal ddwa. Ad tɛedda ɣer gma ɣer uxxam. Aya ixelleṣ-as ddwa-nni 150 000. A d taluft ay aḥbib, d taluft, wellah ar d taluft. U tenna-yasen deg uxxam, ad wen-d-awiɣ tayuga iǧadarmiyen. A Degdagi ay aḥbib, taqcict-nni mugreɣ-tt-id, walaɣ-tt. Ad tleḥḥu tesqejdiḥ. A ziɣ mani kečč a s-ixedmen akken. A Degdagi, ad k-yehdu Rebbi, la cordonnerie ilaq ad tiliḍ di temẓi, ad tiliḍ tessneḍ-tt. Mačči arma tewwḍeḍ 50 sna ad tɛelmeḍ la cordonnerie. D taluft a Dda Ɛmer, d taluft. Arwaḥ, arwaḥ, meqqar sami-yi-d ay aḥbib, arwaḥ, ad neqqim imi d ayagi ɣ-d-iṣaḥen. Ad d-aseɣ ad k-id-samiɣ. D taluft a Degdagi, d taluft. D taluft. Yalla, d taluft. والله غير تسويك. والله غير تسويك. A Degdagi, zenzi la moto. Yak ur znuzuɣ ara. Zenzi a Degdagi. Ah, ruḥ beɛd-iyi a lha. Ah, iṣurdiyen a Degdagi. Ah, nniɣ-ak ur znuzuɣ ara a lha. Zenzi, tura iṣurdiyen. Yesɛa lḥeqq, yesɛa lḥeqq, zenz-as-tt. Jida-s ad as-tt-ixelṣen. Uma d kemmini tkemmleḍ-d lhemm-nnem. Balak ad ɛeddiɣ. Aṭiṭ kan akka wezma. A Degdagi, arǧu-yi, arǧu-yi, arǧu. Arǧu. Ah, a Degdagi, ass-agi ad la moto fell-as. Ass-agi ad k-wermeɣ a Degdagi. Ass-agi ad k-wermeɣ a Degdagi. Ass-agi ad tawiḍ la moto ad tzenzeḍ. Bessif a Degdagi. Ruḥ beɛd-iyi a lha. Lhemm n sserdin ay as-tkemmleḍ keččini. Rebɛa isenda. Kilu ur t-zzenzeɣ ara. Ruḥ beɛd-iyi a lha. Amek a Ɛlilu, la kra lbiɛ? A wellah ar walu. Si lxemsa armi d tura ula d kilu ma zenzeɣ-t. Uma d nekkini ḥewseɣ-d akk ssuq lḥedd. Ansi d-ɛeddaɣ ay d-ṭṭfeɣ bu tserwalt-nni. Jiǧ kilu ur n-zzenzeɣ ara. Aḥeqq ur k-d-nniɣ ara. Usan-d la police, ḥewzen-aneɣ syagi. D zzuǧ. Ay d-nniɣ kan xdem. Ad nawi s axxam. Ad nuqem d les casse-croûtes. Kacma ad d-nerr cwiya. Wellah, akebbuṣ-agi d mmi-s n gma. Acu axem? Kina ruḥ ad teswa lqahwa. Ruḥ. Sardine, sardine! 50000 sardine! Mselxir a Degdagi. Yeɛni lakan mselxir i d-yeqqimen. Rebɛa isendyaq iselman i d-serseɣ ass-agi. Kilu ur t-zzenzeɣ ara. Aql-iyi am idda. A Rebbi frant a Degdagi, uɣal-d ad tesweḍ lqahwa. Uɣal-d, uɣal-d. Lweqt maḍi. A Degdagi, ad tenzeḍ amuṭu-nni neɣ xaṭi? Nniɣ-ak ruḥ beɛd-iyi a lhemma. Aniɣer ruḥeɣ ad k-afeɣ. Eǧǧ-iyi deg lhemm-inu, ah. Wellah ma ruḥeɣ, ḥaca ma tzenzeḍ amuṭu-nni. Wellah ma ǧǧiɣ-k tranquille. Ah ya Degdagi, ad tɛemdeḍ arrac. Arwaḥ. D acu n ikajun-agi ay argaz? D iselman. Walaɣ-ten d iselman, d acu i xeddmen dagi? Nella nettawi-d yiwen nettsellik-it. Ass-agi newwi-d rebɛa. Qqimen i rebɛa. Ihi, Allah ibarek. Ini-yi-d tura wagi, acu ara s-xedmeɣ? Ha? Ad fkeɣ d lweɛda. Si txedmeḍ les casse-croûtes, ah nawi, ah nezzenz, meqqar ad d-nerr cwiya. Yesɛa lḥeqq, ih. Ɛawen-itt-id a Ferruǧa, ɛawen-itt-id. Ɛawen-itt-id a yelli. Yerbeḥ a yesɛiḍ lḥeqq. Rǧu ad serseɣ Minuc. Amek? Wagi kan i d-yeqqimen? Yak rebɛa i d-newwi. Ɛni ndina tlata? Wagi d wis rebɛa. Nnefs yenza, nnefs ahan iggra-d. Bṣeḥ tesɛiḍ lḥeqq. Niɣ tettuḍ? Neɣ ahat. Rfed a ɛemmi, rfed, rfed. Saɛid, kečč ur tenwiḍ ara akk iselman-agi? Tenna-yi-d cwiya tamɣart n texxamt, ṣafi ččiɣ. Yerna ṣlac d wigi ččiɣ. Ur zmireɣ ara. Ṣaḥḥa-k ihi. Teẓriḍ a Ḥluma weltma? Naqal yettawi-d yiwen ukajut. Iznuzu-t, yettawi-d deg-s 40000, 50000 n lfayda. Tagi d lbaraka. Baba n wi iḍebbren fell-as, yewwi-d rebɛa ikuja. Ur ten-izzenz ara, akken i s-qqimen. Ad iṛwu ṛṛay-is. U yerna ayi, si juǧ n wass nekkenti ad nessewway. Meḥsub ula ḥedd yid-i ur ẓriɣ ara. Wa d amcic-nni neɣ am yegla yis. Minuc yemmut. Ččeɣ tizit, ččeɣ, ččeɣ i tura d winna. Ṣaḥḥa deg-tak. Ɛlilu, amek ihi? Acu amek? Si zuǧ. Mi nruḥ syagi, siwa 25. Zenzeɣ-ten i lkiran-nni ttruḥun ar Qsenṭina. Ur yi-d-qqar ara. Keččini meqqar tzenzeḍ 25. Nekkini zenzeɣ 13. Yerna lukan ur d-ɛeddaɣ ara abrid abrid, lmacint ufiɣ-d isekranen. Wellah ma zenzeɣ yiwen. Ɛlilu, ečč, ečč xerṣum. D acu-t? D iselman, d acu tebɣiḍ ad yili? Iselman? Ṣṣbeḥ d iselman, tameddit d iselman. Dayen tura ḥbes. Xerṣum d awal ur nettwali ara. Err-iten ar daxel. Arwaḥ truḥ, truḥ. Ah. Acu ad nečč? Neqqim i laẓ. Ṛwit ihi tura. Yid-i lxedma. Twalaḍ a Dda Saɛid? Netta ur yessin ara yexdem commerce. Wellah tesɛiḍ lḥeqq a gma. D nekk ur yessinen ara i lxedma. Aniɣer i d-zelliɣ, Allah ɣaleb. I tura acu tebɣa lxedma-agi? Ha? Acu ad texdem? Medden d-asen, ala nekk terza tiyita. Axxam yuɣal d isem. Ufiɣ-as ddwala. Azul a Dda Ɛmer. Azul a Degdagi. Awah, d taluft a Ḥbib, d taluft. Wellah d taluft a Dda Ɛmer. Ayɣer akka seg ur tṣubbeḍ ara? Rǧiɣ, rǧiɣ, ulac. Yernu ass-agi muqel kan. Ay, neqqeb amḥaynek. Aya xas xḍu-yi seg iselman. Aya xas ma anda uxxam ur n-tesseɣ ara. Ay, wellah, lwehma deg-k, deg-k, aya. Lwehma, ya, ya Rebbi. Degdagi meskin. Wellah ma yesɛi zzheṛ. Ya Laṭif, anda i tt-iga meskin teqqur. Ya ɛadu billah. Yerna wellah ma yuklal, wellah ma yuklal. Ad yuklal lxir akked rrbeḥ. Netta meskin zzheṛ ulac, Allah ɣaleb. Kan kan tismarin-is yeǧǧan ttuḍeggren-t i berra. Wellah d taluft a Dda Ɛmer. D taluft a Degdagi, d taluft. La ddesseḍ, la ddesseḍ a Dda Ɛmer, tesɛiḍ lḥeqq. Ḥku-yi-d acu teḥkayt-agi i tjemɛeḍ akka. Ad k-d-ḥkuɣ. Rebɛa isendyaq iselman i d-sserseɣ iḍelli. Kilu, kilu ur t-zzenzeɣ ara. D lxeṭṭiyya. Amek ad bɣuɣ ṣṣyada ya Dda Ɛmer? Yewwet-iyi-d. Oh, ya taluft. Aziɣ daymi, daymi ur tbaneḍ ara akka ar wazir. Mazal, mazal ad ruḥeɣ ar ṣṣyada a Dda Ɛmer, yak? Tewwet-ik tmagirt, dayen. La ddesseḍ, la ddesseḍ a Dda Ɛmer, la ddesseḍ ɣef taluft-inu a Dda Ɛmer. Ḥaga lkaḥal, ay neqbes akka, ar lewhayem. Lḥaṣun, ihi. Ǧǧiɣ-ak lehna, ya ḥbib. Ar timlilit. Eh, ya ḥellum, ḥbes. D nekk ara t-id-iḍummen. Kemm i thelkeḍ. Ciṭuḥ ayagi. Wellah ad testeɛfuḍ. Qqim, qqim. Qqim, ruḥ ad teqqimeḍ. Yexzin-ak ciṭ. Qqim. Iwumi lliɣ nekkini? Dɣa yewwi-kem-id Rebbi. Ixan caḍ. Degdagi yella deg uxxam. Degdagi. Sani tebɣiḍ ad iruḥ Degdagi? A ḥellum a weltma. Izga deg uxxam. Učči, iḍes, iɣimi. Neɣ izga d amaraḥ s tmuṭut-agi-ines attan, imir ttafeɣ ur t-ttwaliɣ ara. Neɣ atan deg ubaraj i yettṣeggid iselman. D ayagi ccɣel-is a weltma. D acu nniḍen i tebɣiḍ? Ad ibeddel degdagi? D dadda-s i yi-d-iweṣṣan ɣur-s. Mi yebɣa ad ixdem amerṣu-nni n wakal yellan akken i tama-yin akkin, ines. Ad t-ixdem meqqar xir ma yeqqim akkin d asuki. Wellah ṣaḥit. Kunwi xerṣum ad ttxemmimem fell-aneɣ. Baqi degdagi. Ur ttxemmim i uzal, ur ttxemmim i yiḍ. Ṣaḥit, wellah ma ttuɣ lxir-nwen. Teẓriḍ. Mi ara d-ikker akkagi, ad as-iniɣ. Neɣ deg ḥaca iḍes, izga d iḍes. Ncallah ad ixdem. Aḥelluma. Ur kan ad t-ixdem. Ncallah. Xilla n ddellaɛ i neẓẓa. Neɛya, ɛla balek. Cehrin ayaki nekni deg wakal-aki. Tesliḍ? Aseggas-a ma yebɣa Rebbi taluft-aki ad truḥ, ncallah. Ncallah a ɛemmi, ncallah. Ih, mala tura ad ak-d-iniɣ yiwen n wawal. Yallah, nruḥ ad nɛeddi. Neɛya. Ar azekka, ncallah. Ncallah a ɛemmi. Yallah, ad nruḥ a wlidi, yallah. Ay, baba. Lɛeslama. Azul a weldi. Azul fell-am. Arwaḥ kan dɣi, efk-akem-id Ṛebbi, ṭṭef-iyi-d lembuḍ-agi, leɛnaya. Labas? Wellah, lḥemdullah. Amek i tettili yemma-m? Wellah, cwiya-tt kan. Ur telhi ara lyammat-agi. Acu i tt-yuɣen akka? D lxir kan. Ah, tesɛa la tension. Attan gar ṭṭbib d wayeḍ. Tewɛer la tension, atan yerfed-d luma merra. D ṣṣeḥ akka deg dagi, fkan-as 300 melyun i gma ad izzenz? Yugi, ih. Ah, yernu yesɛa tibḥirt acek-itt. Ruḥeɣ-d wellah ar ttqassaɣ ar s yiɣil. Telha. Fkan-as ssuma 300 melyun ad izzenz. Ḍenneɣ yettraǧu, ibɣa ḍenneɣ ad s-fken amelyar. Ixti tura wagi d ccɣel-is. Awa d nekkini. Aql-i kfiɣ ccɣel-iw. Ay, a baba. Ṭṭef-iyi-d tura lembuḍ-agi, ṭṭef. Awa d nekk aql-i kfiɣ ccɣel-iw. Ǧǧiɣ-am-d lehna. Ččar. Ah. Yeɛṭi-kem ṣṣeḥḥa. Yesselmek. Ttalaɛ f yemma-m, yah? Ad isal fell-am lxir. Ǧǧiɣ-am lehna. Ah, xersum d abriun n waman rebḥeɣ-t-id sɣur-s. Ala, ulac, ulac, nniɣ-d kan ẓẓay ubidun-agi. Ah, ṣaḥḥa. Ḥbes, ḥbes a ɛemmi Degdagi. Xir. Iwsa-d baba ddellaɛ-nni ma tzenzeḍ. Ay, la ur znuzuɣ ara. Nekkini iwsa-d baba. Lukan ur ttqadareɣ ara, ini-as yemma-k Degdagi ur znuzuɣ ara. Ṣaḥit a ɛemmi Degdagi. Ad xedmeɣ iman-inu aseggas-a ma yebɣa Rebbi. Incallah. Aya ṣaḥit a ɛemmi Degdagi. Ṣaḥa. A Degdagi, amek tura ddellaɛ-nni? Ulac ɛla lxir. Ddellaɛ. Ad ak-rruɣ 20 melyun, ha-t-a muddeɣ-ak 140. Amelyar. Amelyar ur znuzuɣ ara. Ihi, ad k-d-imudd Rebbi lǧaɛt. Amelyar ur znuzuɣ. Ha, bqa ɛla xir. Tewweḍ ddwa kemmini. A Degdagi, atan sliɣ fkan-ak 140 melyun. Zzenz a weddi, zzenz tibḥirt, ad ternuḍ la moto-agi ad am-teqqar ad tt-yawi gma. Nniɣ-am ur znuzuɣ ara, akka neɣ kemmini, akka neɣ gma-m. Zzenz a weddi, ad ikkes Rebbi fell-ak lḥif-a. Ad ibeddel Rebbi ṛṛay-ik ad tezzenzeḍ. Wa znuzuɣ ddellaɛ, wa znuzuɣ la moto. Ax amɣar amcum, yegguma ad izzenz, siwa la moto-nni ay yawi gma. Ay rnu cfu fell-as. Ɛeslama-k a Ɛli. Ɛeslama a ɛemmi. Ttawiḍ taqaɛet n lgaz ɣef tayet, i lukan ay tesliḍ ad k-tt-id-awiɣ ɣef la moto. Ala, wwiɣ-tt-id kan syagi. Iwweḍ-d ukamyun armi d abrid, wwiɣ-tt-id. Ma d tas tumert, ini-as atan iɛedda sya daɣen. Anɛam a ɛemmi, as-iniɣ, ih, ruḥ fi laman. Azul fell-ak a Dda Ɛmer. Azul a Nagid. Llan kra iselman neɣ ulac? Ah, saki, ata, rebḥeɣ fell-am, rniɣ ṭṭfeɣ-d yiwet, wwiɣ-d lqis n mermiṭ. Allah ibarek. Ẓriɣ, ḥaca nekk i kem-ifehmen. Ẓriɣ acu kem-d-icqan a Nadya. Ẓriɣ a Nadya acu tettrajuḍ, ẓriɣ acu tettḥibbiḍ. Ḥaca nekk i kem-ifehmen a Nadya. Ḥemmleḍ taɣect-nni n Mɛawci? Ara m-tt-id-awiɣ. Ḥbes. Nniɣ-am, d wagi d lweqt. Yerna kemm ukud-s am umcic akked uɣerda. Teẓriḍ a Dda Ɛmer acu yellan gar-i yid-s? D taluft, d taluft a Degdeg. D taluft. Kemmel-as. Ma yemma, zzher-iw yeɣli, zzher-iw yeɣli. Iruḥ yedda d umeksa n wulli, d umeksa n wulli. Ccah, ccah i igerra-iw, yerra-yi d aẓawali. Ccah, ccah i igerra-iw, yerra-yi d aẓawali. Degdagi! Degdagi! Anwa? Azul a weltma. Azul. Yak ur neɣliḍ ara, wagi d axxam Degdagi? Ih, d axxam Degdagi. Bixir, ncallah. Ala, d lxir kan. Nesla yesɛa cwiya n ddellaɛ, nusa-d ad t-naɣ fell-as. Irbeḥ, a ssi. Siwel-as kan. A Degdagi! Degdagi! Azul a Degdagi. Azul. Azul a Degdagi. Azul. Acu i ken-id-yecqan akka? Nesla tesɛiḍ ddellaɛ lɛali-t a Degdagi. Nusa-d la kra tezzenzeḍ. D ṣṣeḥ, sɛiɣ ddellaɛ d lɛali-t. Ma yella tezzenzeḍ, ad t-naɣ fell-ak, ad t-njemmel fell-ak a Degdagi. Awa, ur t-znuzuɣ ara a ḥbibi. Ayɣer a Degdagi? Lḥal wa yeqla-k akka keččini, serbeḥ-aneɣ-t, nekkni ad nexdem, kečč ad tertaḥeḍ, ad tjemɛeḍ idrimen-nnek ad tertaḥeḍ. Awa, ur t-znuzuɣ ara. Ad k-nernu cwiya a Degdagi, ad k-nernu 10 imelyun, 150 melyun, fek-aɣ-t, eǧǧ-aɣ ad nruḥ ad nexdem. Ay yernu Rebbi deg lmal-ik, ncallah. Nniɣ-ak ur t-znuzuɣ ara. Ah, ur znuzuɣ ara. Tecqa baṭel. Akka yernu Rebbi mala, tanemmirt. Ṣaḥa, Allah yessahel. Awi-d tisemmarin-nni a tameṭṭut. Allah, amek ara sɛeddiɣ lweqt deg wasif ɣef yiman-iw? Axir-ak akken. Yezha wul-ik ass-agi a Degdagi, d taluft ay aḥbib. Wallah ar d taluft. D taluft a Dda Ɛmer. Amek ur izehhu ara wul-inu a Dda Ɛmer? Acu k-yessefreḥ-ik-id cwiya ddellaɛ-nni? Ddellaɛ, Allah ibarek akka. Ay aseggas-a ma yebɣa Rebbi taluft-nni ad truḥ a Dda Ɛmer. Ami wi d-ufan, yeɛni, nekkni acu nebɣa? Amek, tezzenzeḍ neɣ mazal? Deg ubrid ay yettawamen. Kečč Kecmeɣ ɣer la douche, la yi-tsawamen. Qqimeɣ i lqahwa. Mi d-yusa kan yiwen s ṭṭunubil, a degdagi. Yenna-d ad tezzenzeḍ ddellaɛ. Nniɣ-as ur znuzuɣ ara. Amek, tezzenzeḍ neɣ mazal? Aya, yusa-d ɣur-i yiwen ar uxxam. Aya, netta i umeddakel-nnes. Aya, bɣan ad cerken. Mudden-iyi 150 melyun. 150 melyun? Acu tettrajuḍ i wakken ad tezzenzeḍ, ay aḥbib? Ukan d nekkini aql-in liquidé. Ur znuzuɣ ara. Tura acu akkin, nekkini, ukan d nekkini, ya ḥbib, ad zzenzeɣ kan axir, ur ttruẓ ara aqerru-inu. Awa xaṭi. Wellah, d lbrud ass-a kan teɛmer. D lbrud a degdagi. Anebdu d anebdu, tsemmeḍ, tsemmeḍ lḥal, ur nefhim ara. I lfista-nni-inek a dda? Fista. Aw, xedmen deg-s a degdagi, ukren-tt. 5 snin aya kan mi tt-id-uɣiɣ. Mazal ttaken-tt tajdiṭ. Ya ddeɛwa. 5 snin ayaki yerna waxden-k deg-s, yak? Wellah, yesseččan. Ah, ya Dda Ɛmer. Mois de janvier, wagi. D ccetwa tagi. Ur ttagad, ur ttagad, ad d-tagad. Wellah, yexla uxxam-inu a Dda Ɛmer, wellah, ddellaɛ-nni ad yeṭṭerḍeq akk. Ddellaɛ, acu d-yaɣen ddellaɛ? Allah, ḥaca lxir. Ur tqelliq ara. Wellah, ya Dda Ɛmer, wellah, iruḥ. Ya xla uxxam. هو الحاج الرجال مسكين، ما بيجي يجري ولا شي. الله يرحمه، الله يرحمه. الله يرحمه. وتقعد، تقعد، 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 تقعد. Sselɛa iruḥ. 150 melyun ruḥen. 150 melyun ruḥen. Yeṭṭerḍeq akk. Yeṭṭerḍeq akk. D ṣṣeḥ a mmi, d ṣṣeḥ. Yeṭṭerḍeq akk, Ɛlilu. Ruḥ a wala, ruḥ. Yeṭṭerḍeq akk. Iruḥ akk a mmi. Ɛlilu. Ruḥ a wala, ruḥ. Yeṭṭerḍeq akk. Yeṭṭerḍeq. Ini irgaz, sɛi lkuraǧ. Acu lkuraǧ, acu lkuraǧ i d-yeqqimen, acu lkuraǧ? Aseggas-a ffɣeɣ sekna. Ahat dayen, dayen. Acu? Dayen. Acu? Ata ṣṣeḥḥa. Ya ddellaɛ akk iruḥ. Ṭṭerḍeq akk a Ɛlilu. Ya degdagi, tura tettabaɛeḍ awal uqrur-agi. Acu ad txedmeḍ ihi? Ad tenɣeḍ iman-ik? Dayen ur ttqamad ara aɣbel, d lmektub kan ara yeḍrun. Ayen i ketben, dayen. Ayen yeḍran, yeḍra. Ayya, ruḥ ad twaliḍ. Ruḥ ad twaliḍ. Susem kan. Tayed lḥaǧa Rebbi lɛalamin, ur yettili ḥetta d acu. Ruḥ ad twaliḍ. Ay Rebbi, ḥaca lxir ay yeḍru. Ad tugadeḍ, ad tugadeḍ. Yella win iselken, yella. Lxir kan a Nna Tumert. Acu kem-yuɣen ɛni? Lxir. Acu kem-yuɣen? Anda d-ikka lxir? Ana ur ẓriɣ d acu yeḍran. D acu? Sefhem-iyi-d. D acu yellan ɛni? Neɣ teẓriḍ ulac-iyi dagi, lliɣ di xwali deg At Ɛica. Ih. Iruḥ-d Ɛlilu ṣṣbeḥ-agi. Yeẓra kullec. Yenna-yi-d ddellaɛ-nni akk i yeẓẓa degdagi teṭṭerḍeq. Rrɛuḍ-nni akk i yewten fell-as, ugeffur-nni akk i yewten fell-as. Ay xti, ageffur yewwet iɛedda, yeṭṭerḍeq ddellaɛ. Atan d Ɛlilu. Segmi ffɣen akk degdagi ur d-nnejmaɛen ara xerṣum mi d-rren s lexbar. Ala, Ɛlilu ufiɣ-t-id di berra. Mi kan d-kecmeɣ akka ufiɣ-t-id di berra. Qra Ɛlilu, iruḥ ad yenu i d-yerr s lexbar. Ah, kan siwel-as. Ɛlilu! Ɛlilu! Siwel-as a Nna Tumert, siwel-as. Ẓriɣ nekkini yettak ara awal. Ɛlilu! Ahasan Ɛlilu! Anɛam, anɛam. Anɛam. Acimi akka truḥeḍ ur d-terriḍ ara akk s lexbar? Amek teḍra? Sefhem-iyi. Acu am-d-iniɣ a nanna? Ddellaɛ-nni akk iṭṭerḍeq. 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 Nniɣ-as zzenz-it. Yuɣ ara awal. Iḍmeɛ. Akka i s-ihwa. Ɛlilu, ini-d xerṣum ma yella wacu i yemneɛ. Iferčeq. Leɛtab-nneɣ akk iruḥ, acu mazal? Acu lmeṣruf ruḥen. Kulci iruḥ a Lilu. Kulci ṣṣeɛb. 1000 franc yiwet, 1000 franc yiwet. Ddellaɛ, ddellaɛ, ddellaɛ. 1000 franc ddellaɛ. 1000 franc, ya. Ah, wa xaṭi. Ah, wa ack-it, ack-it, ha. Ha. Ah, tameqqrant, a ɛemmi Saɛid, tameqqrant. Aywa, ddellaɛ, ddellaɛ. 1000 franc ddellaɛ. Yiwet ad tafeḍ tewwa, yiwet ad tafeḍ ur tewwa ara. 1000 franc ddellaɛ, 1000 franc. Aywa, ddellaɛ, ddellaɛ. Ddellaɛ, ddellaɛ. 1000 franc ddellaɛ. Azri, ar dagi tusiḍ. Ass-agi ad tawiḍ amuṭu deg dagi. Ass-agi ad k-wermeɣ. Ass-agi ad ternuḍ. Ata waqila ilḥeq-d ddellaɛ ajdid. Waqila ad rnuɣ snat. Kif kif-it. Ya. Dayen, tselkeḍ. Yekfa, dayen. Rnu-d, rnu-d. Ɣer kan s ttawil, tawiḍ tucḍiḍt neɣ ḥaǧa. Teznuzuḍ ddellaɛ deg dagi, ya? La znuzuɣ ddellaɛ, eh. Ya, mačči ddellaɛ i bɣiɣ nekkini, bɣiɣ la moto-agi. Nniɣ-ak ruḥ beɛd-iyi a lhem. Nniɣ-ak ruḥ beɛd-iyi. Ad tt-awiɣ, ad tt-awiɣ. Ruḥ a lhem. Wallah ma beɛdeɣ, ḥaca ma bɣiɣ. Ad deg-dagi, ad deg-dagi, ad taɣeḍ la moto, ad deg-dagi, ad deg-dagi, ass-agi ad tzenzeḍ, ad deg-dagi, ad deg-dagi, ass-agi ad tawiḍ, ad deg-dagi, ad tzenzeḍ la moto. Yewwi ça y est. Ya mačči nneɣ wagi, ur ttɛanadit ara lhemm akked ṭṭelɛan si d-iruḥ. Mačči d mmi-s ɛemmal wagi. Iwerm-iyi. Aniɣer ruḥeɣ ad yi-d-ilḥeq. Nniɣ-ak wagi mačči nneɣ, dagi aql-ak di ɛemmal. Tamurt n awliya ṣṣaliḥin, tamurt n baba Ulemmu d baba Lḥaǧ, tamurt n Ccix Nnaḍur d Faḍila Tziriya, tamurt n Si Lexḍer d Ccix Meskud, atan di lɛaṣima. Ur ttaggad ara, aql-ak di leɛnaya-nneɣ. Eǧǧ-it wagi ad t-id-yehdu Rebbi tura nestkel fell-as. Iwerm-iyi. Aniɣer ruḥeɣ ilḥeq-iyi. Lqahwa, ma leḥḥuɣ, yeshebel-iyi. Ad t-id-yehdu Rebbi. Ncallah. Ɛeslama-nwen a degdagi. Allah yesselmek a gma. Ɛeslama a mmi. Allah yesselmek a baba. Tekfam ddellaɛ-nni? Nsellek-it. Ɛeddaɣ-d akk ɣef tebḥirt-nni. Luqḍeɣ-d cwiya, cwiya, armi t-id-kfiɣ. Wellah ar baba, siwa 70 melyun u 30,000 newwi-ten-id. Ya, ya. Ay, fkan-iyi 150 a gma. Ad la faute-inu. I lukan i t-zzenzeɣ, aql-i jemɛeɣ 150 i lǧib-inu, tura yeṭṭerḍeq akk. D ayen i d-imudd Rebbi lɛalamin. Tura ad d-tagi, aql-i da. Taxbizt ad tt-nebḍu jmiɛ. Ṣaḥ. Tura ad ruḥeɣ ad ẓẓalleɣ, umbeɛd ad d-ruḥeɣ. Ad iqbel Rebbi a baba. Ad iqbel Rebbi a baba. Iruḥ ddellaɛ-nni a degdagi. Iruḥ ddellaɛ-nni. Ad tezzenzeḍ lamuṭu-nni tura. Zzenz-itt a degdagi. Zzenz-itt lamuṭu-nni a degdagi. Ruḥ beɛd-iyi a lhem. Ruḥ beɛd-iyi. Nniɣ-ak zzenz-iyi lamuṭu-nni. Akka neɣ keččini, akka neɣ weltma-k la d-yalli. Raju din akken ad yemma-k. Ggan ɣer dgeli wa. Tessaɣ-d yadden-iw. Arniɣ ad tɛeddiɣ fell-as. Lxaṭer ṣṣeḥ-iw lmumnin. Dayem teḥtaǧ-as. Xir Allah i yesɛa. Wala yemma yemma-s ad nehṛ yiwen ass-agi. Xedmeɣ d akerdun-i ulac. Zzenzeɣ sserdin ulac. Ẓẓiɣ ddellaɛ yeṭṭerḍeq. Awal lweqt-agi yettruḥ. Ini qelɛet. Qelɛet. Ruḥ nẓalli. Ruḥ nẓalli ad uɣaleɣ. ssem-is, yeqqes-iyi uzrem, yeǧǧa-d ssem-is, yemma-s ad yendem, ad yendem wul-is, yemma-s ad yendem, ad yendem wul-is. Yeqqes-iyi uzrem, yeǧǧa-d ssem-is, yeqqes-iyi uzrem, yeǧǧa-d ssem-is, yemma-s ad yendem, ad yendem wul-is, yemma-s ad yendem, ad yendem wul-is. Mselxir a Tumert. A Nna Ḥluma. D acu akka txeddmeḍ? Atan twalaḍ. Lukan i s-tenniḍ i Ferruǧa ad kem-id-ɛiwen. Acu akka txeddmeḍ, d seksu neɣ d berkukes? D seksu. Ad ig Rebbi d lbaraka. Dayen, tura aql-i kfiɣ. Wayeḍ ahan ay yettfuru. Tagi d tafalt taneggarut. Ig Rebbi d lbaraka. Qqim. Nniɣ-am, i Degdeg acu ixeddem ussan-a? Degdagi, atan di lexla. Twalaḍ, isem-is, iwet rrɛuḍ, iwet ugeffur. Ddellaɛ-nni teṭṭerḍeq-as. Walaɣ a weltma, walaɣ. Qqiment-as tmecṭaḥ-nni, atan ad t-id-tawi di tberwiḍt, ad t-iznuzu, iḍmeɛ ad yesɛu deg-sent lfayda. Ay yerna, ay yerra-yi-d kra, sin yekraren, mačči kra. Sin yekraren, anan ahan ikess. Yugi akk ad d-nejmeɛ s axxam. Ihi meskin yuḍen umeɣbun-iw. Tesɛiḍ lḥeqq, yuḍen. Ad yili Rebbi yid-i nekkini i yesɛan Degdagi d argaz-iw. Ur ttagad, ayen iketben kan ay iɛeddin. Aha kan, ayen iketben kan ay iɛeddin. Aql-i ṣebreɣ, ad ttṛaǧuɣ. Acu ara rnuɣ nniḍen? D ayagi, susmeɣ. Mselxir a Nna Ḥellu. Ɛeslama a Degdagi. Allah yesselmek. Semmeḥ-iyi a yelli, ad ruḥeɣ. Ḥdid nna ma Nna Ḥluma, s leɛqel-im kan, a? Ass-agi zik i d-tennejmaɛeḍ ay argaz. Ass-agi zik. Axemt mutaɛlaman-agi, jmeɛ-itt. D acu-t wagi? Idrimen. Idrimen? Ih. Idrimen. Idrimen. Ad idrimen. Ur d-qqar tukreḍ-d a Degdagi. Ayɣer tessneḍ-iyi nekkini ttakreɣ? Nniɣ-am-d ɛahd-iyi i gma, wa ilaq ara ad n-iẓer. U yerna ma llan ida ɣabeɣ, ḥader iman-im, lamumi i teqqareḍ belli yewwi-d lamana jemɛeɣ-tt. Beɛd ccer fell-ak ay argaz, ur d-hedder ara akkagi, i tessefqɛeḍ. Yan ur ttagad. Ur qqareɣ i ḥedd. Ncallah d lxir kan ara yeḍrun. Ɛahd-iyi. Ɛuhdeɣ-k ay argaz, ɛuhdeɣ-k. Balak, lamana ad teqqim d lamana. Ya Ṛebbi, tiliḍ yid-neɣ, tiliḍ akked yiɣriben. Msakit la ttmettaten, la neṭṭlen ur uraden. Rwan igur areksu, dayem d lɛay fell-asen. Allah, Allah ya lɣani, Allah. Astaɣfir Allah ya Ṛebbi. Lxir a Nna Cabḥa. Lxir, lɛeslama. Ay, a bu tselmeḍ. Amek akka tettiliḍ? Lxir, fell-am aseqsi lxir. I kemmin, amek telliḍ? Swal fell-am. Bɣiɣ ad kem-seqsiɣ. Anɛam. Acu i k-yuɣen deg dagi? Aha kan, truḥ-d ɣur-s la police, xemmes tikabcarin, wwin-t. Wwin-t? Wwin-t, ih. Ih, tufiḍ-d azger, ah? Allah, txelṣeḍ acu tukreḍ. احتراماتي حضرات. السيد اللي سرقوا له العجمية وهنايا. أو لا، لا، مصباح ولا لا. كلمو يجي. العيد. تفضل. وين كاين؟ راه تخلص. هذا هو السيد اللي سرق لك العجمي. صحيح حضرات، هذا هو بالذات. أوه، هذا كاين يا عجمي. وتنحشم دارا؟ وين كيدا؟ ماشي كشري يوكران؟ ماشي كاين. هيا تبعوني البيرو. Aha kan, xas kfu-t-id. Ay yuker azger s wacciwen-is, tassemt-is. Azger? Ih. I d-yuker? I yuker. Ay axeṣṣar-iw, ay amexxax n tumert. Ad yili la police i tumert-nni, amek ay as-teḍra n tmeṭṭut-is? Attan akken i yebɣa Ṛebbi, acu ara texdem? Ula i texdem. Ula i texdem. Ah! Yuker azger? D azger i yuker, ih. Ah, win akken ixdem ur islik ara. Amuqel, winna. Iruḥ ɣer Fransa, kkan 20 sna waqil ulac. Akka, ih. Axdem ddella, ur irbiḥ ara. Axdem afeqqus, ddella. Axdem lḥut. Ah, axdem lḥut ur irbiḥ. Ah, ddella. Di Hbarwaṭ la t-yettawi, t-yeznuzu. Am yettawi ddella di Hbarwaṭ, iban meskin, din ad d-igri. Iban anga ad d-igri. Axdem d akurdunyi. Aha kan, tagi cordonnier-nkum i teḍra. Aḍar-iw a 3 cchur i jebdeɣ deg usi usewwi. Acekkar n ddwa i d-uɣeɣ, acekkar n ddwa. 150 000 lukan mačči d gma-s meskin i t-id-ifkan. Win i t-ittselliken. Akka, akka, ayen ixdem, tafelquqt ixdem d gma-s ay iqablen. Turew-as-d yemma-s aqcic. وانت يا شرطي، تخلي les menottes تاعو، نحيهم له. Anɛam a ḥaḍarat, ula d les menottes ttuɣ-ten, iwerrem-iyi. هكذا عليك، عندكم رد تسرق العجمي للسيد. Ur ukriɣ ara nekkini aɛejmi. Amek, amek? Ur tukriḍ ara? Ceɛban yewwi-d uxbir. Kečč teqqareḍ ur ukriɣ ara. Ay yiwen umakar. Ah, nniɣ-ak ur ukriɣ ara nekkini. Amek, mazal teskiddibeḍ? Keččini i t-yukren. Qerr-d ṣṣeḥ. D ṣṣeḥ. Ḥucceɣ-d ciṭṭaḥ n leḥcic. Iḍfer-iyi-d. Wwiɣ-t ɣer ssuq. Zzenzeɣ-t. شحال بعتوه العجمي؟ Zzenzeɣ-t 46 melyun. شوف، Err-as idrimen-is, neɣ err-as azger-ines, neɣ ma ulac ad terkuḍ deg lḥebs. Aql-i nniɣ-ak. Tewɛiḍ idrimen? Idrimen. Akka neɣ ma newwi-t. 5 dqayeq ur ara nesɛedda 46 melyun-agi. ترجع الدراهم للسيد، خير من اللي نديرو لك PV وندوك للحبس. Ay leɛmer-inu 50 sna. 46 melyun. I leɛmer kecmen-d lǧib-inu. Ama tebɣam ad yi-tawim lḥebs, awi-yi perpète. Acu ak-d-iniɣ tura a ḥaḍarat? Tura ɛla kulli ḥal tura, semmḥet-aneɣ ɣef ttɛeb-agi, ttɛeb-agi kudneɣ. Tura kunwi tewwim-d tigi dagi. Tura ad s-nesmeḥ. Tura yeqqar idrimen ulac. Ak yeqqar serbeɣ-d. Tura f uqadum n gma-s, d aḥbibi, nexdem xilla. U tura ad s-nesmeḥ tura ɛla kulli ḥal tura, mi idrimen yesserf-iten. Ma tenwi tura lḥebs, acu lfayda yesɛa? Tura ɛla kulli ḥal tura nekkini ad s-semḥeɣ. Ay, a Belɛid. Ṣafi dayen. Smeḥt-iyi. Tura ara uqbel tikamcarin-nni. Wallahi ma ttuɣ lxir-nnek. Ṣaḥit. هذا الخطرة راه سامحك، خطرة أخرى لو كان تعاودها راك تخلصها غالية. Ṣafi dayen. Dayen. Isemmeḥ-iyi. Isemmeḥ-iyi. Xas ad ruḥeɣ. Ruḥ. Ẓer isemmeḥ-ak. Autrement la prochaine fois teẓreḍ, ad txellṣeḍ ɣlayet. Aya mala. Lḥaṣul ad bqaw ɛla xir. Ṣaḥa. Ṣaḥa. Aql-i smaḥeɣ-ak. Allah yesselmek. Taluft!